Batuk berdarah ringan biasanya muncul karena iritasi atau infeksi pada saluran pernapasan. Walaupun jumlahnya sedikit, tetap perlu diperhatikan. Beberapa herbal Indonesia bisa membantu meredakannya. Daun katuk kaya flavonoid yang memperkuat pembuluh darah kecil dan meluruhkan lendir. Daun saga mengandung glisirizin yang menenangkan tenggorokan serta mengurangi batuk. Dan kombinasi madu hutan dengan jeruk nipis mampu melapisi dinding tenggorokan, mempercepat penyembuhan, sekaligus meningkatkan daya tahan tubuh. Herbal bisa jadi sahabat kesehatan, tapi kalau batuk darah sering muncul atau makin banyak, segera periksa ke dokter.